بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Умдатул Ахькам чохь рузба ламаз дуьйцуш дара вай. Тахана тӀаьххьара хьадис ду вай рузбанах лаьцна, иза ша рузбанах лаьцна дац, рузбан дийнах лаьцна ду хӀара. 138-гӀа долу хьадис ду хӀара. Абу ХӀурайрас дийцина ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «كان رسول الله» аьлла. Цо «كان رسول الله» аьлла кху хьадискахь, и Ӏеламчу наха ма-аллара, хьадискахь «كان» глагол еача, глагол ю иза Ӏарбу маттахь «كان» боху, делал, был боху ду. ТӀаккха и Делан Элчанна хьокъехь иза деача, цо массо а хенахь иза лелош хилла аьлла. Иза суннат хилара, постоянный суннат хилара билгало ю олу Ӏеламчу наха. Делан Элчанна накъосташа, Делан Элчанна цхьа хӀума дича, цара и глагол ялехьа, иза цо массо а хенахь дора аьлла, указывать до аьлла. И цунах «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة ألف لام ميم تنزيل السجدة، وفي الثاني هل أتى على الإنسان». ТӀаккха Абу ХӀурайрас дуьйцу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хенахь эр ду кху нохчийн маттахь аьлча, массо а хенахь Ӏуьйра ламазана, Ӏуьйра ламаз, рузбан дийнахь Ӏуьйра ламазехьа, сурат Сажда йий хьалхара ракаӀатехь, шолгӀа долу ракаӀатехь Инсани доьшура боху. ХӀара ши сурат Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хенахь доьшуш хилла-кх иза рузбан дийнахь, рузбан дийнахь Ӏуьйра ламазехь. Не рузбан ламазехь, рузбан ламазехьа кхин хьадис деана. Амма хӀара Ӏуьйра ламазехьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара ши сурат доьшуш хилла аьлла, Бухари, Муслим чохь деана хьадискахь. И цунах окху хӀара хьикмат хӀун ду аьлча, цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла, окху шина сурат чохь Адам кхоллар дуьйцу, къематде дуьйцу, нах хьалагӀовттабар дуьйцу, къематдийнахь хир долу хьолаш дуьйцу, и къематде рузбан дийнахь хир долуш ду, вайна ма-хаъара, цундела иза цу дийнахьа и дагадаккхара хьикмат иза ду аьлла-кх Ӏеламчу наха. Нахана хьехам хилийта цунах, тӀаккха рузбан дийнахьа кӀирнахь цхьа оза мукъане иза дагадоккхуш хилара суннат ду аьлла-кх Ӏеламчу наха. Цундела иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доьшуш хилла. ТӀаккха окху хьадискахьа вайна билгалдолу и ши сурат, Саждай, Ал-Инсани, Ӏуьйра ламазан, рузбан дийнахь Ӏуьйра ламазана дешар суннат хилар. Имам валахь, маьждиг чохь имам валахь, цунна а суннат ду иза. Ша, масалан, ламаз деш, ша чохь ламаз деш валахь, цунна а суннат ду иза, масалан, зуда елахь, зудчунна а суннат ду иза, масалан, тӀаккха иза сураташ дагахь хуучунна иза дешар суннат ду. ТӀаккха шолгӀа дерг, иза окху хьадискахьа вайна билгалдолург Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и суннат массо а хенахь лелош хилар ду. Иза дитича къа ду бохург дац иза, я иза ваджиб ду бохург а дац иза. Амма иза нахана ца девзаш суннат ду иза. Дукхахболчу нахана ца девзаш суннат ду иза. Иза и суннат дендаха, иншааллахӀ, Делан Элчано ма-аллара, шен суннат цхьа дикане, من أحيا سنة аьлла-кх цо. Цхьа суннат дендаха аьлла, Дала цунна и суннат дендина, и цунна тӀаьхьа мел ваьзчунна, то есть и суннат окхо дендина, и суннат леладан волавеллачунна йолуш йолу мел йолу ял а кхунна а хир йолуш Дала кхаъ баьккхина цунна. Цундела, масалан, и суннат дендича, вайна цунах ял хир ю, иза даржадича, вайна цунах ял хир ю, иза наха леладахь. ХӀара тӀаьххьара хьадис дара рузбанах лаьцна окху Ӏумдат чохь деанчарах. Цул тӀаьхьа вай, иншааллахӀ, Ӏийд ламазаш дуьйцур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.